Aujourd'hui, je vais vous parler de mon ami, le mot slam. Et je suis le petit, le très petit qui trouve de l'appétit en faisant des bêtises dans la poésie. Mais t'inquiète, ça va, le mot m'a béni. Il m'obéit sans donner son avis. Il est devenu mon ami, ma compagne de folie, mon amour, même ma vie. Avec lui, je me sens en après et j'en suis ravi, je l'envie. Ainsi, j'écris et je crie. Il me suit et me poursuit, dans la joie ou dans la nuit, dans le calme ou dans le bruit, dans le jour pire, dans la nuit. Il est chien, tantôt il est bien. Il a le venin de la rage, l'esprit des mages, le don du trucage, l'idée des anges et le cribouillage dans ses pages. Il est sage et il partage. À cause de lui, moi je nage et je vole dans les nuages. Il m'a donné le courage et la richesse engage. À cause de lui, moi je m'engage dans le désordre de quelques virages. À cause de lui, malgré mon âge, je récolte des sourires sur certains visages. À cause de lui, on m'a rendu hommage, même dans un état de chômage. À cause de lui, j'ai parcouru quelques villages, rien que pour partager quelques de ces mélanges. C'est le mot, dans le désordre dans mes poèmes, qui charme et qui console vos peines. C'est le mot, dans le charme de ses phonèmes, qui règle la totalité des problèmes. C'est le mot, dans son ingénieux emblème, qui dénonce autant de thèmes. C'est le mot, dans ses figures suprêmes, que vous aimez, que j'aime. C'est le mot noble qui éclaire dans l'ombre. C'est le mot qui comble ces jeunes sombres. C'est le mot ignoble qui s'engage pour mordre. C'est le mot qui triomphe et qui donne des ordres. Le mot, il ne peut se taire, il ne cherche pas à satisfaire, tu vas l'entendre même s'il est amer, il n'est guère éphémère, aimer ses airs au cimetière, et ses mots toujours en l'air, Mandela détenu prisonnière, et ses mots qui survolent les barrières, Thomas Sankara tué par son frère, et ses mots qui animent les artères, Mamadou Dia piégé dans l'enfer, et ses mots qui nous servent de repère. C'est le mot de l'utile à l'agréable. C'est le mot du futile au raisonnable. Il vaut plus que de l'or. Il est précieux, c'est un trésor. Il est passionnant, il est fort, il est fascinant. Bonjour, j'habite dans un coin extraordinaire, sur la presqu'île de Quiberon, en Bretagne. Et sur la Bretagne, vous savez, on dit beaucoup de choses. Mais par contre, on y raconte des tas d'histoires. Il était une fois, comme commencent toutes les histoires, il était une fois le soleil qui était là-haut, là-haut, bien là-haut, à l'époque où sur la terre, il n'y avait pas d'hommes, pas de femmes, rien que des animaux, et puis aussi des petits êtres pas très hauts, enfin, pas hauts du tout, qu'on appelle des corrigans. Oh, ceux-là, ils ont aussi leur légende, mais ce sera pour plus tard. Donc il était une fois ce soleil. Le soleil qui s'ennuyait ferme là-haut dans ce grand ciel où il y avait des planètes là qui tournaient autour de lui. Ah, elles étaient bien toutes mignonnes. Mais alors, pour avoir une discussion, c'était difficile. Et tout d'un coup, il en a vu une là-haut, une toute jolie, une toute petite et qui le regardait. Bonjour. Bonjour, comment tu t'appelles? Moi? Je m'appelle la Terre. Oh, t'es bien jolie, la Terre. Et la Terre, elle a été si contente du compliment qu'elle s'est mise à tourner sur elle-même et que depuis, elle ne s'est plus arrêtée. Et dis donc, la Terre, qu'est-ce qu'il y a là sur toi qui est si bleu? Oh, le bleu, ce sont les mers et les océans et les rivières. Ah ah. Et là, en vert, c'est quoi? Oh, en vert, ce sont mes prairies, mes forêts. Oh. Et ces trucs-là tout pointus avec du blanc au-dessus? Oh, ce sont les montagnes avec les neiges éternelles. Oh. Et cette langue de terre qui s'enfonce dans tes océans, comme tu dis, c'est quoi? Oh, ça, c'est la Bretagne. Le soleil a regardé la terre,
Puis il a dit, ça m'a l'air bien jolie la Bretagne. Et il a pris ses grosses fesses de soleil et il est descendu jusque sur la Bretagne. Et là, il s'est posé. Et aussitôt, ça a grésillé, ça a fumé, ça a... Et aussitôt, les animaux de la forêt sont sortis, sont venus près de lui, en lui disant, dis donc, soleil, mais qu'est-ce que tu fais là? Il faut que tu remontes, c'est pas ta place ici, allez, dépêche-toi. Oh non. Moi, là, je suis bien. J'y suis, j'y reste. Ah mais non, t'as pas compris. Toi, soleil, tu dois être là-haut, tu dois chauffer dans la journée, mais pas sur terre. Regarde, t'es en train de brûler, là, tout ce qu'il y a autour de toi. Moi, je suis bien ici. J'y suis, j'y reste. Les animaux se sont reculés et ils ont parlé entre eux en essayant de trouver une solution, quand tout d'un coup, il y en a un qui a dit « les corrigans, les corrigans !» Ah, les corrigans. Ils sont allés les chercher. Ils ont appelé le roi des corrigans, qui lui a fait appel aux corrigans des forêts, de la lande, de la mer. Et ils sont tous venus. Ils ont regardé le désastre de cet énorme soleil qui brûlait, qui était content là, et qui disait « Moi, ici, je suis bien, j'y suis, j'y reste. » Ils se sont regroupés avec les animaux un peu plus loin, ils ont cherché une idée, ils n'en ont pas trouvé, quand tout d'un coup, il y a un petit corrigan qui a dit « Hé, chef, moi j'ai une idée. » Il s'est approché du chef des corrigans et... Et le chef des corrigans s'est tourné vers l'assemblée et a dit « Je viens d'avoir une idée. » C'est toujours comme ça. Et là, il a emmené tous les corrigans près d'un grand lac. Et ils ont bu. Alors attention, parce que ce que je vais vous dire là maintenant, c'est un secret. Ça ne sortira pas d'entre vous et moi. Ils ont bu, et ils sont allés auprès du soleil, ils se sont mis autour, et ils ont... Mais non, ils n'ont pas craché, qu'est-ce que vous me racontez? Non. Ils ont tous fait pipi ensemble sur le soleil. Oui. Et le soleil s'est redressé, il a dit « Oh, ça a fait du bien, ça me rafraîchit. » Ce n'était pas tout à fait la réponse qu'ils attendaient. Et le chef des corrigans a dit « Non, mais attends, tu vois, moi je suis chef des corrigans, tu dois m'obéir, tu dois remonter, allez !» Non, je suis bien, j'y suis, j'y reste. Ouais, le chef des corrigans a rameuté tous ces gens, ils sont retournés auprès du lac et ils ont bu. Et ils sont revenus autour du soleil et ils ont recommencé à faire pipi sur lui. Mais lui, le soleil, il se sentait bien là, rafraîchi comme il disait. Et ça a continué, jusqu'au moment où le soleil a dit « Arrêtez. Si vous continuez à m'inonder, vous allez m'éteindre. Et un soleil éteint, ça ne sert plus à rien. » Et le soleil a pris ses grosses fesses de soleil et il est remonté là-haut. Et il paraît qu'il est remonté plus haut qu'il ne l'était au début. Et ça a continué. Et maintenant, le soleil, il est toujours bien haut dans le ciel. Ouais. C'est pour ça qu'on dit que de temps en temps, il boude sur la Bretagne. Oui, de temps en temps. Mais regardez aujourd'hui. Regardez comme il est beau. Merci. Ma langue est belle. La langue française est belle, Isabelle, telle que je la vois, bois et moi. Elle habille les sentiments de parures dorées qui ondulent, cachent et montrent tout à la fois. La vérité nue se dévêtit de peu de mots. Allons à l'essentiel suave de nos corps, de phrases entières qui s'expriment d'un même corps, avec la langue. Le désir de bien dire rejoint le désir de bien faire, l'amour. Comme le feu lèche le bois, la langue lèche l'âme et le corps. La belle française a du style et nous promène à travers le monde. Voyage exotique des accents étonnants, détonnants et tournants. L'âme s'égare où le son se disperse. La belle française se retourne sur son passé composé, imparfait et pas si simple, et se lie à l'histoire réelle ou imaginée.
La belle française nous accompagne à traverser les langues mortes, du latin qui se perd et des mondes latins qui s'ouvrent. Ah, la belle française, jamais je ne t'oublierai. Tu es ma chanson, ma langue, ma salive. Tu m'en as fait baver, ma belle. Mais l'amour est à ce prix, et j'ai pris ces mots décors pour maison, saison et raison. Adieu. Même quand mon corps ne sera plus, ma langue résonnera encore. Avant, pendant et après, slam, du slamerie et l'écriture bantou depuis l'ère des Congo. En présent, c'est stop quelque part, il se mêle de mon futur proche à l'imparfait. Du coup je me rappelle que mon passé n'était pas plus que parfait. Donc j'avais un passé composé de doutes, d'incertitudes, misère. Je me retrouve comme si j'ai slamé devant les sourds, dansé devant les aveugles. Mon présent et mon futur se croisent dans ma tête, un incendie de mots se produit et sa fumée provient de ma bouche. J'essaie de réfléchir, mais ma réflexion n'est rien d'autre qu'une masturbation cérébrale et qui éjacule des solutions à mes problèmes sans résoudre mes problèmes. Je pense sur mes mots, tu penses mes mots du passé. Je pense donc je suis mais plus du passé. Je me regarde dans un miroir, mes choses graves, j'y vois une image qui n'est pas la mienne. Ça m'effraie et j'essaie d'avancer, mais en reculant, je m'assois debout. Je tombe dans un sommeil éveillé. Je perds ma voix, alors j'écris des lettres dans le silence. J'écris ma demande d'aide aux aveugles, je n'ai pas appris le braille. Je prends mon douter avec tout doute. Au fil du temps, je trouve que c'est pas moi qui suis le fautif, mais je suis le fautif. Et ce sont eux qui font mon entourage. Je m'entoure de rage et qui me mord lentement. Je me demande combien ça m'écoute pour que je puisse les quitter. Je pars pour chercher une procédure, pour ces procédures. Je pars, je m'appare, je pars dans une lumineuse obscurité, pleine de morts vivants. J'essaie de leur parler avec ma bouche, mais je n'arrive pas. Au cours de mon voyage, j'ai perdu ma cible, et je suis devenu la cible de ma cible. Je mène une vie sans vie, à cause de mon passé qui était troublé par mon entourage, qui ne voulait pas ma progression, qui voulait que ma régression. Il m'effrainait, m'étouffait, j'ai souffert, mais je persévérais pour m'en sortir enfin. Dans le nul, je me perds avec mon nouvel entourage. Je suis trop passionné, à moi une passion est née. Avec mes parents, que je vois tant de fois par an, je me lance dans le futur, dans mes deux mains je me lance. Et je regarde comment demain sera-t-il. Je l'aime passionnément, franchement. M'appassionnement ou pas. Avant, pendant et après, je vous remercie. Cupidon se révèle, le soleil se lève, nos cœurs se lavent de toute blessure à l'attente de l'espoir. Tu te fais plomber par son tir à l'arc et la lutte se lance, l'amour s'élance, se laissant lasser, sans lasser, on ne veut plus y croire. Et dès la nuit, la lueur se forme, la lumière s'efforce de briller, l'envie se lisse sur ses lèvres, l'amour ne veut que brûler. La vie les lie, mais la chute est fatale quand Kratos leur coupe les ailes, l'oseille attire les mouches, le sang attire les vampires. Perturbé, tu perds le sommeil. La haine commence à les aligner, l'amour se prend une mauvaise haleine, l'histoire suit notre tournure et retrace les lignes, les neurones se dopent à l'illicite, s'enferment dans sa bulle, les cernes se forment, la jalousie prend place et devant ton miroir, tu demandes toujours, miroir, miroir, dis-moi qui est la plus belle. Tu veux renaître de tes cendres, nourrir tes rêves, mais tu t'es perdu en chemin, la lueur s'éteint et le noir se teint sur tes murs. Tu pourris comme la pomme d'Adam et Ève, mais tu aimes croire que tu mûris. Tu t'es tapé Judas, ma soeur, t'as cru que c'était Joseph ou quoi? T'es pas un mari, je n'insulte personne.
juste que la vérité fait mal. À dire tout haut ce que les gens pensent tout bas, ne crois pas que je te fais la morale. La déception a tellement fait des ravages que t'as cru que si le courant passait pas entre vous, c'était à cause du délestage. Normal que tu ne crois plus à une lumière naissante, mais la nuit porte conseil. Et sache que pour nager dans le bonheur, il faut parfois nager à contresens. T'es libre penseur. Analyse avant de te glisser. Si l'homme t'allume son délai, oublie dès le début si tu ne veux pas finir en cliché. Car une fois qu'il t'aura pénétré, tu verras que c'est un électron libre. Tu changeras vite d'allure quand ton corps sera dans un état lugubre. Mais comme nos vies manquent cruellement d'arc-en-ciel, j'ai décidé d'écrire à l'aide de mon stylo versatile. J'ai versé des vers et de rêves sur mon papier. L'encre versature. Et même si mes mots semblent un peu trop choquants, je reste quand même ton frère. Il y a toujours de l'amour qui se cache derrière tous ces colères. Je suis un homme, je connais cette histoire par cœur. Et si je t'en parle, c'est pour t'éviter de revivre les mêmes erreurs. Mais malgré tout, sache que quand Cupidon se réveille, le soleil se lève et nos cœurs se lavent de toute blessure à l'attente d'un nouvel espoir. Peace. Amour volatilisé. Depuis le premier jour, nous sommes des amoureux mal tombés. Moi, j'ai le cœur écorché et toi, tu as les mains liées. On a rêvé de marcher ensemble, main dans la main, et cette route est sans issue, on le sait bien. Ça nous fera une belle histoire d'amour, mais elle n'aura jamais une belle fin, car tout a changé. Tu n'es plus la même fille drôle à laquelle j'ai songé, moi passer une journée hivernale que je réchaufferai ton cœur pour l'éternité. On s'est délaissé. On fait comme rien de tout s'est passé. Et laisse-moi te dire que pour moi c'est pas assez. Sauf si ton avenir est bien plus meilleur que nos passés. Mais dans ce cas, tu seras la fille amoureuse dans les films érotiques. Et moi le mec salaud, amnésique. Et je commence à en avoir peur, que tu ne me souviendrais même pas. Mon souvenir t'aimait tien, mais le tien peut-être que c'est plus le cas. Dis-moi que ce dernier temps j'étais pas assez chiant. Dis-moi qu'il reste une partie de moi gravée dans ton cœur aimant, au moins dans tes pensées. Dis-moi qu'à tes yeux j'ai encore de la valeur, sinon mon texte ne suffira pas à les compenser. Dis-moi que tu veux que je t'apprenne le slam de mots, si seulement tu savais que ça console mes yeux de ce mot. C'est normal, tu ne le sais pas. Moi aussi je ne sais pas jouer à ces jeux-là, c'est pas mon genre le coup bas. Car moi quand j'aime quelqu'un, je l'aime vraiment. Et je ne pourrais pas me contenter d'une simple amitié. À quoi ça sert d'être ami si c'est pour aimer en secret? Je sais que j'en demande beaucoup, mais je suis comme ça. Si je ne peux être l'amour de ta vie, je préfère n'être rien pour toi, mais comme je t'aime, je ne veux pas te condamner dans une relation sans avenir. Puisque je t'aime, je te laisse partir. Je lis trop de tristesse, je vois trop des illusions. Je me permets trop à la perfection, gère plutôt dans cette liesse. Sur le visage des passants, des cœurs qui se resserrent, ces sentiments écrasants qui abîment mon cercle viscère. Trop de chacun pour soi, trop d'amour sans loi, trop de victimes en désarroi. Où est passé ce qu'on appelle la joie? Le manque d'amour est là, le bonheur s'en va. Noyé dans le fleuve au fil des épreuves, parler d'amour n'est qu'un discours. Pourtant, tu as besoin de l'entendre avant de partir en cendres. Ne te laisse pas emporter, ne te laisse pas frissonner, ne te laisse pas enivrer, ne te laisse pas dominer. Moi, je veux plus espérer, car j'étais un imbécile qui s'est fait tuer par l'espoir. Du coup, je ne veux pas encore mourir. Surtout
ce soir. Le Covid-19, le dépressif en confinement. En ces temps de guerre, en ces temps de confinement, en ces temps de déconfinement, en ces temps d'inquiétude accablant, en ces temps de pause sur les activités économiques, en ces temps de vie pour les phénomènes et éléments écologiques, impossible de ne pas se lancer dans une pensée bien poussée tant qu'on sait que tout est bien chamboulé. Alors moi, je me suis dite, allez, ce n'est pas si horrible comme à chaque tempête, une meilleure vie va faire son apparition paisible. Aucune inquiétude, il faut juste faire attention, car plus on y pense, plus on ressent toute la pression. En même temps, ce virus minable a tout changé. Il prend des vies comme si c'était mérité, mais pour qui il se le prend, ce n'est même pas un Dieu, bon sang. Tout le monde se rejette. Il faut bien qu'on mette une barrière nette. Tout le monde est devenu un peu plus solitaire, mais pour les introvertis et dépressifs comme moi, c'est la même misère. Alors que le monde a décidé de se tourner contre l'humanité, ma vie reste la même. Sans rire, oui, je vous dis toute la vérité. Pour une personne comme moi, c'est bien la même chose. Sauf qu'à côté de moi, voilà des corps qui tombent en overdose. Je n'y prête pas trop d'attention, ma vie sans ça me met déjà la pression. Moi, tout me semble être contre moi, mais personne ne m'écoute quand je lève la voix. Triste comme situation, horrible comme impression. Faut dire que si je commençais à activer la sonnette, ce putain de virus m'a volé la vedette. Alors je reste dans mon coin, je reste sans faire trop de soins. Je reste en étant meurtri, en faisant semblant, je souris, en me mentant, je ris, tout en étant conscient, je mûris, en tout, je vois bien que je suis pourri. Peut-être si tu veux rendre hommage à ces victimes, j'espère que je ferai partie de cette team, car oui, je suis aussi victime sans être touchée en plein de fois. Mais moi, je porte leur voix pour que toi, tu restes bien chez toi. Alors, si jamais tu penses à eux, pense aussi à moi. Car si leur vie s'est arrêtée, moi, je continuerai à les porter en moi. Death Note, assis dans l'ombre, Shinigami nous note, faisant planer sur nos têtes son épée de Damoclès, attendant patiemment que l'on se blesse, enclenchant son compte à rebours, qui nous rapproche plus de nos derniers jours. Death Note, assis dans l'ombre, il épie nos moindres fautes, souriant en nous voyant nous détruire mieux les uns les autres, épiant cette espèce humaine orgueilleuse, inconsciente des richesses qu'on a mis sous leurs yeux. Apprécie la présence de ton père, même si parfois il lui arrive de se perdre. Et si quelquefois il flanche, sois clément, ta venue a fait de lui un père, pas un être parfait. Car tu t'en voudras d'avoir tourné le dos à celui-ci, quand plus tard tu te feras blâmer par tes propres enfants, et que tes regrets tu ne pourras les exprimer que face à une tombe grise et muée. Prends le temps de dire à ta mère que tu l'aimes, de la serrer dans tes bras autant de fois que tu la pourras, de la remercier pour tout ce qu'elle a fait pour toi, de ne pas attendre le bon moment car au fond chaque instant passé avec elle l'est déjà, de lui donner le peu que tu as ou simplement juste apprécier sa compagnie car tu ne sauras jamais quand le revoir sera l'adieu définitif. Apprends à pardonner à ceux qui t'ont fait du mal. Tu verras toi-même tes défauts si tu prends le temps de te regarder dans le miroir. Que tu verras que ce que tu reproches à X, tu l'as fait à Y. Que ce que tu dénigres chez X se trouve aussi dans tes gènes. Car au fond, on prime ce qui ne l'est pas. Même les pseudo-croyants suivent aussi ses pas. Toujours à se critiquer les uns les autres. À se blâmer sur qui est plus pieux que l'autre. Mais au fond, ceux qui passent leur temps à se juger sont ceux qui n'ont rien compris au message de Dieu. Agenouille-toi si tel est ton souhait, incline-toi vers le nord si c'est ainsi que tu le fais. L'essentiel est dit en un commandement, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé inconditionnellement. Et puis un jour, tes enfants naîtront, une partie de ton cœur, ils te le prendront. Leur douleur t'écorcheront plus que la tienne, leur sourire aura plus d'importance à tes yeux, c'est certain. Les protéger sera ton nouveau credo, les apprendre à devenir importants sera pour eux le plus beau des cadeaux. Life Notes.
le livre que tous les jours on écrit, une opportunité que nous a offert la vie. Pour l'instant, c'est toi qui la décides. Pour l'instant, c'est toi qui l'écris. Alors pense-y toi, quel livre veux-tu écrire? Life Note. Assalamu alaikum. Oui, c'est moi qui vous salue. C'est l'islam qui vous salue. Jihad contre les mots. Jihad slam avec les mots. L'islam c'est moi car le salam est en moi, donc le slam est en moi. Appelez-moi Jihad Slam ou Slam Malik ou Slam tout court. L'essentiel est qu'il y ait du slam à tout court. Slam, salam, flamme qui m'éclaire, comme l'éclair d'une nuit qui réclame sa lumière. Déclame ses vers vers minuit dans sa chaumière. Fait danser les âmes à coups de tam-tam. Ram, tam, bitam. Allume la flamme de dictam. Slam du haut de la terre entière. La voix de slam du haut sans frontières. La quête d'une cité de poètes. Plaquette les bêtes dans ma tête. Ton salam, toute ta liberté manquée. Mon slam, j'ai donné à Kunta Kinte. Slam, la dame qui me réchauffe et m'enflamme.